Terima kasih sudah klik video ini. Jangan lupa guys, klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe, kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe, guys. Selamat menonton, enjoy. Sia nan ditunggu? Ko si John ko antah kama paja tu tu. Dari tadi dia manunggu di siko ko di kau ah. Lah balangau. Hati-hati se lah, timuncuang lapeh-lapeh mah bijak bana ko ah. Ayo. Eh, ado nan kau pagunjian. Ye, ado ni mah. Hei, kamek pak dah nah. Dari ma ni ko? Baru tahu ang ado kamek. Iyo, tu sia tu? Cewek lu. Cewek lu. Kau gana dari ma, Den? Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Mohon periksa kembali nomor celana dalam Anda. Pakai apa enggak? Uni ko sia iyo? Pulang sia ko Uni ko? Uni sia pulang? Yo, sia den pulang tu, apo lo urusan, ah? Baa kamek nan ni ko? Ini ndak tahu jangan, basa den lah kamek je dari dulu, ya. Ndak dari ma Uni? Aden tapi ko sudah mampalakian urang dek ang ko, ah. Hah? Urang ni palakian tu den, baa? Caro nak bini ni? Bini ka bini kecek ang. Kapatang ko ang den pabinian sabanta se babini lah tingga nak urang. Ndak do den tingga do yo ni deh, yo cipeh lah muncuang ni mah. Caro nak bini cak ni? Ang kecek je den cipeh baru. Ndak iyo lah tingga nak urang. Ndak do den maningga do, tapaso den harus pai baa lai. Kini ndak bahas tu do, caro nak bini cak lai. Nan baa bantuak dek ang? Nan kamek lah, nan gadih ka. Nan sakamek uni ka? Iyo, kalau umua buliah gaek dek ang. Ah, tu? Ah, nan sakamek uni ko, tapi umuanyo agak sepantaran lah jo ang, selevel lah gitu. Ndak di bawah den lah, den kok saumua gadang tu ndak nio den ni. Atu, ang nio yang apo? Umanis, kamek, gadih, mudo. Kalau jo babini den urang gaek samo den, indak tu ah. Anak tamat SMA, namo den cari ang nanu yo. Ah, undeh suai tu mani. Anak tamat SMA suai den. Apo karajo ang ko iyo, ang ka babini? Ka tagiah makan dah. Ai lah, manga makan. Rumah den malian mah, oto den malian, paja makan lamo, tapi sayang ka den. Hanyo awak kalau mode ko di ni mah. Ni kecekan den, oh, bini partamo den tinggaan. Bukan den tinggaan ni, banyak masalahnyo. Kadang-kadang awak dalam barumah tanggo ko lai tahu ni ndak. Den ajai uni ah, dek. Den ajai. Aden lah ka ngaja lai. Jelas-jelas aden lahia dulu pado ang. Ah, tu pangalaman iduik tu tantu labiah banyak lah pado ang lai nah. Kan, tapi kan aden pernah carai, uni kan pernah carai. Ah, tu kan suruah lah bacarai. Ndak ado den nyuruah uni bacarai tu. Den mati. Ah, siang karajo nak, weh. Den kecek mereka. Manga urang acok bacarai, manga urang acok. Nah, itu kan berarti kan ado yang ndak sasuai di rumah tanggonyo. Bisa jadi inyo ndak diabean jo bininyo, atau inyo ndak diabean jo lakinyo, atau lakinyo selingkuh, atau bininyo selingkuh, kan banyak faktor uni. Itu lah mungkin lo den carito ka uni doh, baa beden. Ah, itu makonyo babini urang babini awak, balaki urang balaki awak, baa nan balaki tu awak ndak tantu. Baa nan babini tu awak ndak tantu. Ah, nan kecek awak babini tu, awak samo jo duduak di ayunan rotan. Ado maksud kamari minta tolong cari bini, baa kok aden kanai ngatai-ngatai dia. Den aja wak ang ndak jan duo kali bana wak ang bacarai. Kok dapek nan sakali ko sampai mati, ndak? Yo, sakali ko lah ado. Carilah aku, yo. Iyo, iyo, kalau mancari ang kecek bali godok ko. Oh, den kanai kurok ko ni. Caliak ni. Kanai kurok tengok den ni. Ang muncuang tu dek cipeh bana, tantu iyo. Oh. Antah lah iyo, antah ni biriang ang dek urang, eh. Uni jan maisek-isek masalah biriang ni. Alah jaleh aden dukun biriang paliang hebat di uni. Uni aden lo ka dibiriang urang. Den biriang kalau inyo, baa talo uni den biriang. Ni caro ni bini ni, ah. Baa bantuak e andak e? Pokoknyo harus gadih. Gadih? Aden kok jando ndak nio den doh. Guno den babini, aden, den duda tu babini jando muak den mah. Yang gadih lah ni. Lah bara umua ang? Umua den mudo baru, pokoknyo alun sakawik lai lah. Alun sakawik. Ah, baru ni. Ah, beko den kalau nyo tanyo, nyo mintak sadoalah inyo, nyo yang apo, yang Ya, mintak aratonyo, mintak materinyo. Kalau lai sayang ka den, lah masalah den balian mah. Tuang tungik den karajo untuak e mah. Ko alah tuang tungik karajo nyo awak naiak paratian, sadang iduik den surang samo dinda nyo. Ah, baru ni. Kondisi kini ko banyak memang bantuak itu, Diang. Sadang balaki, yo nampak lo laki urang, Diang. Uni kan ndak ado? Ado indak. Patuiklah kami. Ah, tu tadi baa uda nak Uni bawa? Ah, itu baa, Diang, den tingga lah, den bawa lo uda, tantu di sia lah nak den tingga, Diang. Yo, nak. Tu jadi den sudah lah. Ah, cubo den tanyo, sabana awak barumah tangga ko baa harus? Baru. Cubo den suka lah barayi ampak den lah. Iyo. Nan barumah tanggo ko tau ang. Ha? Nan laki ko pakaian bini. Nan bini? Nan bini ko pakaian laki. Arati pakaian ko apo dek ang? Ba. Saling menutupi. Iyo. Saling menutupi kekurangan masing-masing. Ah, tu. Melengkapi. Ijan lah jaleh laki awak ko, iyolah kurang. Ah, awak-awak singkok lah ka urang. Iyo. Ah, ndak tahu urang tu jadi tahu jadi, eh. Lah jaleh bini bakurok. Ah, dikecek lah ka urang, digunjiang lah ka urang. Ah? Ado nio ndak nio bini bakurok tu. Ah, kalau mau jadi tu, tu yang mulus nak jadi. Iyo, itu kan kulik. Sabananyo ibaratnyo tadi tu kan parangai nak ni. Iyo, awak ko kan kok dapek kan, kok dapek pintak jo pinto ko, rancak lua, rancak dalam. Iyo. Ah, tu sabananyo tagantuang jo Tuhan tu yo. Ah, ko bantuak rancak ti bakarak guno ni. Ah, tu ah. Kalau nan rasaki tu ah, nan kecek urang gaek, eh. Ha? Sailia samudiak, saiyo sakato. Kalau nan rasaki ko akan manuruik sinyo. Aden manuruik Uni lai cocok den. Lai masuak den, lai laki yang pas, bertanggung jawab raso di mato Uni nampak. Kalau di mato Uni, waang ko laki penyayang bana ko ah. Tapi baa kalau babini den? Babini mungkin alun jodoh den. Tapi awak lah sudah diagiah Tuhan mah. Rejeki, jodoh, maut. Ah, lah sudah sajak awak mulai lahia dang. Sajak roh ditiupkan ka dalam bayi, di dalam rahim. Alah sudah nyo garis dek Tuhan tu. Jadi kini ko tergantung waktu se lai nyo. Lamo lah den manunggu, ah. Ni carian lah, den. Ang lai sumbayang? Lai lo. Lai lo. Bara kali ang sumbayang sahari samalam? Limo kali sahari samalam di Uni. Nak, mungkin lah tujuah kali di Uni tu. Ayo, kalau urang Islam ko sumbayang iyo limo kali sahari samalam. Anak gadih bawa tali kamek. Lancek matuang tu, ha? Iyo lah, mona ni. Mode tu ang di dakek bini ang. Ah, di ma lo bini ang nak ka makan ati, nak ka minta carai, minta tolong carian bini. Ah, katai nan dapek di den tibo siko. Bukan aden mangatai waang tu, awak ko kok dapek pangalaman iduik ko sakali lah tajadi, jan tajadi jo kaduo kali. Itu nan dikecekan dek ang. Ang dek rambang mato ko tu mah. Ah, itu mah. Ah, ndak buliah mancaliak nan rancak dek ang. Kau mancaliak nan rancak tu biaso dek nah. Iyo, kok condong mato ka nan rancak. Kalau lah babini, kalau lah babini, memang lo dek kata-kata dek. Condong salero ka nan lamak, kecek urang. Ah, kalau tahu tu mah, kalau tahu. Itu nan dikecekan ka waang tu. Ah, jadi untuak nan akan datang ko, ah, rasonyo kapatang ko di ma rasonyo tasangkuik, terjadi pertengkaran dalam rumah tanggo awak. Jan itu lo terjadi sakali lai. Aden heran lah. Iyo, itulah barangkali Uni ulang, alah manyinyih, kini ambo ndak cari anak bini. Dek waang kecek mambali godok. Kalau kecek ni tadi nak mambali padusi ko mambali godok. Kecek ang, ha? Godok doh. Cari bini, cari lah, cari godok. Kok ang cari bini kini modal ang apo? Cari tanyo kang yo. Lain mah. Rumah pribadi. Nyo sado lah minta-minta yang pribadi kini ko ang kiro-kiro ado ang nak. Di ma lah rumah? ATM pribadi. ATM lai. Kebun sawit pribadi. Ado den kebun sawit doh. Rumah pribadi. Rumah ngontrak den. Ah, tu ang. Ah, berarti kan kurang je syarat ang itu. Oto kredit. Ah. Dak ado deh. Tu urang kini di ang tu sado lah minta yang pribadi-pribadi tu kini ko di ang. Uni bantuak ang kayo lo mah. Baliak ndak di ang? Muak den mode ko mah. Yo, ah, den ko boto nah ni, oto den ado, ah, modal den ni mah. Kini ni ambo nak cari anak bini. Ang manyindia den yo. Mantang-mantang aden ndak ado baoto, mantang-mantang aden manumpang jo ang. Ah, iyolah. Ini ka pulang jo den kan? Ah, iyo. Lah, pulang lai lah. Lameh den mah, minta babini den, ah, yang lain lai. Ndak ka minum kopi ang ka? Ndak, kopi, kopi lah, muak den cari bini mah. Dia lai cari bini surang den juo kopi. Ah, iyo, ang curi, ang curi. Ah, jadi nak baa agak capek ang cari bini yo, Jon. Ah, buliah jan manggaduah den nyo tiok sabanta. Nak minta kopi doh yo. Ah, iyo. Pulang, pulang lah, kiro lai.